Chini mani kokborok obono chini yareng tai chini langma okok baise chini sinimung. Tini chini chirairok chini okok ni chati no tui bwskango kasai tongo. Chini o bedek kwtal rok chini kok no warnani tai chini kokborok ni mung no kwrak tei kaham khainani wngbai thung. Tini chini kokborok salo chung TTAADC ni wngwi chini kokborok no teibo kuchuk kasa riwi tlangnani swmai tango. Chung joto hamjago. Kokborok